السلام عليكم مروان سونكو سونكو خمو كانت خران خارو خير خاغا دينغرا سولم بارو فاكين خرانغا سونكو كان نيغ لاتين كا كيبي مراد تونو نوجو باتي بارو لوراق مرتان جامان ني لاران تاخين ورا بارا خرانغا ديغا مو خوكين خارا تان خو فيما نو خوتين دي نال بوك فينتي كاسفو يا خاران خو مي كاتا بانغان نان تي خران كون كون خو مي تي فامي مي تي سيت parlement ko wona ban xara ngi tax wax fa fa dangi lutum ci gamu ci li xam dama ni saro mu ngi tan jabu do mo fa dama ko ngol li ci ni ngam ko wa ana fa ak tan metru ci ko dama ni ci xara lu mu ko ngi xara ngi ngi mo ko xara ngi ka ti ni la sibir ni ko sa xara ngi fa fa ma ko do ko do ngi fa ta ma ko tan li kar بسم الله غبارون ففنا نغا غيل كي بي خاغاتان غوكو نالو با كي فونتي ان خاكار نغا كوما غين كوفيد 19 كو حقات دانغ تو ماكو كو دانغ تو كو نغا سيمبنغ كاتا كاسفونو جماني كي ني ني كوف مانتي خاكاما يو كين نغا كو مونا بان خادانغا ناني اراي ندي كين نغا كو نغا سولمان دانو كو لا دان تا خين نغا نغا دارو غيل جماني كي تور دي بنغا ناك شوت كاتا خيماني خا ووتو خاغا سيكي غيل تانو كو نغا الو با كو نغا فونتي غاجانغي خادانغا يو كين نغا نا بان خادانغا كين ني غيل كي بي خاغاتان غوكو نغا ناني كوميتي كي بي خاغا سيكي غيل تانو كو نغا aul bokki funti kha krosun de da gullu khabati kha ku ngay kata bangandini nantir khiman khaw ta kha sikil kebe kha tan ngoku nga ana ni surman na ku ladan ta kha ngoku ngoku nga anda ni deben ni koyo su ku nga ana ni tianu ngoku ngi gat dangini yumu tamdo o kargo o do qaso ke bitlogor ngoku nga sa iga iga fayno ku do aul bokki funti ngoku ngi gan kha wayu mektana asigi emo ku nga yo ken ngona bang kana kebe kha tan ngoku nga ana ni kure kebe kha sikki surman na ku ngoku aul bokki funti kha karan ngoku ngi kata bang ngandini nanti girkiya tama ku nga koyo su ku nga kanan kawar ne timan dun kini gele tama ku nga ana nyaalu bakki funci nga sigra ki bi ku nga jamane ke nyen su kuf man tenka ma nga diga mu ku nga dantu ki kata kini jamane so ma dara be xaga sikru jamane ki no kon fini nga agam hamid wul merzo ko ya ken wul merzo ko na ban xara nga diga ngal legor nga alu bakki funci kha karan ku nga so ma dana ku la dan ta xen no nga ku nga kenni gil ki bi khatam ku nga qiman kha kata wutina xaga sikira tama ku nga kharan kompo lakke tre kha kunga ga tangna bito tamime jate jamane ke ni nyen ko fmante en kha kama kunga gan kha wa jopi ne kumene juma nga kunga agene qaso ke no ko nga kunga wakati ki en wakati tamunda asika ki en wakati banande nga nanda ga wora kunga ge ma qaso ke kunga tamunda na ko nga kunga ga ge metine ni nga kunga asoba nga kunga wakati fananga wakati segunde en no nga yo ken no ga kata bangande ni nanti gel ke be kha tam ko kunga service lango ko ka golli ni gel ketama ku nga jamane ki fankan da ngaru ku bengan fankan golli no ku ngina ka wa gel ketama ku nga qima ni khador no kaga sikki al bokki funci nga ku nga ga jande nga ku gel ketama ku nga igan ka wa yimmik tan gel ketama ku nga asembi ki kasfo en da nga ki hakat ku nga jamane ki nyen ku fumante en kam na yo final bokki funci en kam no ban khara nga dan taxay ngi kini jamane ki so mon ka ki bega sikki gel yonkin sa ka kar nga dar le len waqtu tumun de nga ku nga no ban khara nga dan taxay ngi kini ku nga tampilo kero en ku nakati danginto no nga ku nga ana ni soro filu ku ngi kata fatin ni alba ki funci nga kar nga yimu tamdo tumu ku nga gnya ku nga selano nga alba ki funci nga kar nga e wuce ki no yegi ki tendo sorbe mbek ngi alba ki funci nga sikki kha tanama ma keme aro tankarge do soro sikki jamane ki ni ngi ko manten kha kam nga sembe nga jamane ki torde be nga nokshot yo ken wona ban kha nga ni manki ki be ga sikki la tan alba ki funci kha ku nga ro yonki sa kha ro nang bako kha kar nga ku nga kata bangandi ni nanti gel ketam ku nga e ger yindum kra nga ku ben de ber yonki sa kam ku nga gen ko tes ni kha tan ma ku mo ke bi tanke be ro soro fulu ku ngel ketam ku nga tan plu ko ro soro sikki funi ki te ngure ku nga i ga fini jokin di yonki sa kha ki tan de kha abate nga yo ken no agar ko fun de ber ku nga alba ki funci ro jamane ki soro sa sama gesine khas sikande tamunda sikko nga ku nga ana nyaaru sobon be khagir mekita ku nga khagata ma wujunu segi ko mo segi aro tandume do soro sikki ku ko fmonto no nga ku nga ana ni selanto ku bogi khaku nga khagi sigiti gel ketano ku nga wujunu nyeri ko mo nyeri aro tan segi hadmare me fatano ku fmonto khaku nga khagata ngana ma kemi aro tanyere do soro kebi yona ban khara nga ke haqqat danginti kha ku nga gelatan alu bakke ku funci nga ku nga kata kasfono jamane ke nyen ku fumante kha kam ku nga ku bitule goru ke be kha gam fungo kemi hadmre me kha ku nga gi kiten jokka kam ma tam pile ko en ku nakati danginto sunu nga ku nga tan alu bakke funci nga ku nga ana ni idaga sikki yo ken wona ban khara nga yimanke ke be kha sikki gelatan ku nga alu bakke funci kha
gollu qabati kha kunga katta dantri yunki ni gel kebe tama kunga ana ni jamane ki kunga fanka nga kunga gan khawi de man gel tama kunga sigra ki be ga sigalu ba ki funti nga kunga gadange khada nga gel ki hakatu kunga ana ni golle ki kasfo e khada nga do gel ke tama kunga ana ni qimani qadron de nga kunga e gan khawa bakati ya nga gel de man de kha akaran يوم نرى خرنا قل جمعنا كي سرنا رح أجلس قل يمكن ساعة كنا قل محمد نديرو نبان خرنا خا كونا دنتقي وخانو كونا كونا أجلس كي قل كي بعثنا كونا وات كي بخجني سيدا مرت جمعنا كي نيجي نكون مانتين كم كاتا بانغانديني ننتي قل كي بعثنا كونا قيمة نكون خدي ما نكون سربين بلالو بكي وات كي فنتين خجر ميكتو كونا خجات ta tangana ma wujunu kargiya do kumo tumi hadam reme akin un hamida digan kanu no ngok nga kata digam ku bangande ni gelke be khata no ngok nga anani golle khak nga khaga sigi gelke to no nga sida kha gajange kha karanga ku nga kata bangande ni nanti hakli nga jange ku golle ki karanga ku nga aga o sikki ti gelke to no ku ngi gajange ki bi kam ma ku nga arena fanki ta na to ku nga anani watte ki ku nga sembe nga kata kasfono jomane ke eno nga yekin no kata bangande ku nanti gelke to no ku nga wujunu sikki ado kemiro tankar ge hadum re me khakunga anani kungi khane fegel ke bako makunga anani youtube ben khagima kunga watte ke kunga akalmande khakara ngakunga e katane fene bakke gel ketum kunga igol kiteke enoko wala ban khara ngal ke tan kunga jamane ke parlement kunga ay ger taxi khade ber gel jamane ke torde be ngana ksho tan ban khara ngi ka taqli frar ni kit digamu filli khaka may khaga sikki gel ke be khatam ko kunga e gan qawa nafak tan gel tan kunga jagulu mo khadi gunnalu mo khada nga kunga go kit digamu ku kunga khaw sikki gel tan gan qawa frar ndu khade ber no kunga gel ke tan kit digamu ku ben kunga e gani gollini kam ma kunga khaga sikki gel tan kunga ga gollen ko ton dini jamane ke jagulu mo kamanga yekeno wajamane ke solmandar bi khaga sikgel kite khakar nga kunga gel muhammad mahmoud ul biya diyan kan nga kunga kata bangani nan kite diwa mu kunga ana ni bangani de nga barak ni golu ndu kunga khaw sikgel ke ba tam ko ni golu kite ke kunga ana kata sembene gel ke tam ko kunga ana ni atan nga kusen ta dingran ko ben ko gel ke tan jagul mo khada nga kunga ana kata semben kita ana asigiyo kite diwa mu ku filli khaw kunga e kata ngin gel ke tam ko kunga ana ni jamane ke parlement ko nga kunga haklungu kata mesori na kam ko kunga e fin hakli farali ma hakat ke bi kunga inda kata labu tan kite diwa mu ku filli kam e gan ka wana fanga tan gel ke tam kunga jamane ke jagul mo ko khakara nga kunga gan ka wa bugtin tikilu ko ben kunga aga an ka wanta daru arba nga wona ban kharanga gel jamane ke kharallu mu ku ben khaga kharanga gel ketan ko kunga yonkin sa kha golli khada nga kunga ni kharangu ka kibi khaga sikki gel ketan ko kunga yonkin sa kha golli khada nga jamane ke kharangu ka khore no nga kunga yi ra kata baka gobe ma kunga daru kunga biti sikande gen ki kunga iga tenten me gel jamane ke no nga kunga yi sig khanne nga ke ni gel ke be ga tan ko kunga ana ni iger bata khe khasafa kunga ga tangna service lan ko ben khaga sikki di golli khabati kha kunga yi gem kata ya rikit ya gel wuchilati kha kunga yokin no ko na bana kharanga ana ni sikkanu nga ko ngai di khanne wutu gel kebe khatan ko nga i umur nu jamane ke fanka ma ngi gan kawi jabi ni gel ke tan ko nga turnu ndu ko ben giri turnu ko nga ana ni ko nga i kharam betti ki ko nga ana ni gel ke tan ko nga crossinde ki bi khagi ma nga ko ngi gol ki te ki kam nga ko na ni mon ko gel golle ke wutu mo ko ki bi ko nga ana ni kharalo mo ko kata bangandi ni nanti nafa anti da ngai gel kebe khatan ko nga ana ni gel ke tan ko nga ana ni sine ke bi ku nga igar khara sin dangite ku nga igi kata bangandin nanti nanga wayilendo sine ki kata bangandin nanti kenni kenni ku nanga gel kebe gatam ku nga hakku hakku hakatu bononde kha akara nga yokin wona ban khara nga nani aray ndanu ku bin khaga sikki di golle ke bati khaku nga gel ke tan ku nga jamane ki jaru kanu ko fmonton kanu ku nga i kharu dagna lium me ku ru ku nga gan khawa yaa tan fon nanga ku danga iga sigra kebe borom fu legro ngara kharanga maraki bi khagani tekkanu na bana kharanga yarainda no nga ku nga maraki yarainda ni kata ta khunu na ta khire be rigel ki be gatam ku nga hakul faraqi khadanga ku nga ana ngil ki tam ku nga jamane ki yima ke muhammad cheikh al qazwani agar digan qanu ku benu ki ni ku nga jamane ki dukite nya khan kha an ko nga ku nga ko ta no nga yo ken no na bana kharanga na ni fanka yan kanti ki bi ga maraki khadanga ku nga muhammad dawul bi yaha ya digan kanu nga kunga taare ken nga kata bangandin nan jamane ke dukite nya kanu nga kunga na nyigel kebe gata mo kungel hakati dangin to kunga ana jamane ke ga sigra ke bi kunga yi finnegel kebe gata mo kunga jamane ke dukite kite ti jamane ku ben kunga gen ko france jamane nga kunga i ga finne golu ni golu kitu nya wura na nyiga golu golu kitu ku ben wura kunga na nyigan ti jamane ke sarondo mun nafa na nafa mo ke bi kunga ana nyi nafa dumante gen kubaru fodo pun ko ay sarum bu xawara na le do xara nga kubaru lo rafet.
jamana ke somon danu la nta fa ban xara ngel ke tan ko yanka wa kiman ko tra tan alba ke tin ke kada ngal ko mai ka se ngel ni jamana ke xaran ko wa ko wa tre kam diga me jamana ke falla wa ko ma ka ga sigi ngel jamana saro mun na jago dum ko tan ngel ke tan ko ni dum ke ke dum ko yanka wa yuru e kita an ko jamana ke xaralo mo ko sigi ngel jamana ko xaralo mo ko ga ga sigi ngel ke sa ga bo xaran ngel xaralo mo jamana ko ka fa ro jamana ko do na ko ta ga sa ko ti ngel ko ha ko tan de ke ba maram son ko son kan xam ko na xati gana xam mo ta fayn lo xati ken li xbar fo dupp ko ngi tan di bengal xala nga son kan kan ngi la xati ga ke be maratu no xala ngono ko men inshallah wa qadban ke son kan kan ne wa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.